Millega teie klass Playboxil esineb? Lauluga Savikas kutsel ja kas sa saaksid kas laulda või tantsida kiirelt väikese jupikese sellest? Viki Viki WhatsApp, see on Savikas ja kutsel Windows City aja kiiki püss ja... Ja kuidas teie pere tähistab tehvanuse päeva? Mida? Seest on valime hääl, toorest jõudu ülegi. What's up, yo? See on Savikas ja Kutser in the city! Aja kiki ja listen to this shit, pööbel! Sest see on fucking pinges lüürika! Ma tahaksin siin kohal eelkõige toonitada ja seda, et see on minu küla, keegi mind siin pärseid rukki, mokad maha orjad, muidu korraldan veel ikki luki. Teid lolle lehmid uimalt olen petnud, lüpsud lastan, täitsa putsi selle pukis, lüpsan veel teid 4 aastat. Te rahasid taganti, mud kui tassin oma kuuti, kui jääb väheks väike kõne. Spasiba, tavars Putin! Ma oman teid te väiksed, et sa mõelsed vasaketsid, kui ei meeldi, mis siis teete. Hoidki jopt või matsid, parem tulge minu kaisu, raha jääb ja häbi aju. Tantsab kõike jäätist, küpsist kommi, süda linnamaju. Koeri mul on palju, kõik nad teavad, kes on meer. Kutser sinu kord on, kui see riimi väike peer. Erre, erre, Edgar. Jou, jou, jou. Edgar, nii üllas ja hea, su eest ahju pistaksin pea. Märtrina põleksin siis, kuulil see sama viis. Edgar, on sõpru sul häid, mitte küll kõige helgemaid päid. Seest on valime hääl, toorest jõudu ülegi jääb. Olen seadus, olen jumal, olen üle linna Vinski, olen laulakirjanik, võta suhkamid Kaplenski, kes ei ole poolt, on vastu, kes on vastu. Tehke trahmi! Lasen lahti, vaad siis looge oma laste ja kohti mingid kaupolonti simmid aina ülbavad ja plõksivad, kui parkin ilma märgile koos invalitsiga. Võib püha koda ehitan, ma veidi musta klõtsiga, tavai ma saadan rahustuseks mõned jorsid sitsima. Mu homits ongi sepja parbus, sepja lõugas. Kes see on kutser? Kutsu kõlvar, tanku lõuga, jõuga ja üldse, mis sa passid lipu, mis on sinu rida? Internetis räigelt kommida! Edgar, kui on kurb on su meel, sest keegi ei mõista sind veel. Oota küll, koidab see päev, kui appi tõttavad taevased väed. Edgar, nii kaua ma siin, kannast puren su vaenlasi. Kõik tähed, mida ma tean, anonüümsel rittama, rittama sean. Küll varsti jälle kingin teile kartulasi, küttepuid lõikan ninte, paitan sante lapin teid. Makroflexi! Seniks mul on pohvi, kes siin kärvas, kes siin elas. Tahad miskit saada, siis kolmandik on sulas. Edgar ei sure sa eal, see on üsna kindel ma tean. Maailm sinuta tühi kui kott, kurb kui viljatu. Kas see loit? Edgar, su kiituseks laulan ma, Edgar, la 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 la. Edgar, su kiituseks laulan ma, Edgar, ja natuke toobal ka. Edgar, see olen mina. Edgar, jah, jah, Edgar. Edgar, see on minu nimi. Edgar, ma tahan seda veel toonitada. Edgar, tuled kostu.